tei hamjakma tei khulumung yapharwi nongni bwskango kok thaisa thainwi narwknai. Kok hwnkhe amono je chwng chini laibumao nukjak Tripura haste o ha, chini ha, o hani bwsa chwng, o hani malikbo chwng. Hai phano chwng o hao chini odhikar kwrwi kha, o hao chini political power kwrwi kha. Abo Tripura hasteni jotto Tiprasa lukurokno sawi mano. Phiyaba chwng saiman tongtwtwi phano chini odhikar, chini manthai, chini Bharatni Songbidanni bisingtwi je je manna nangmani chwng tini manliya. Chwng Bharat borsho bai merger agreement ni bisingtwi chwng o Tripura kaisa ha tongmani, kaisa desh tongmani, tini kaisa rajyo wngkha, abo chwng jotono sawi mano. Chwng tabuk democratic country, gonotontroni kaisa desh, o Bharat desho chwng tongo. Bharatni Songbidan, Bharatni joto lukurokno, joto lukuroknono Bharatni Songbidan odhikar rio tini o jaga kok sanani, himnani, tongnani, chanani, bebakno nono odhikar rio. Phiyaba chwng khe tamo wngkha o hani bwsa chwng wngtwtwi se tini chwng buini seleng wngwi samung khlai ma tongkha. Tamni bagwi tangwi chwng tini o hani malik wngtwtwi chwng buini odino, hai khe bo bui bai chwng sason khlaijak tongkha, hwnkhe abo chwng srai srai khe sai mano. Tripura hao Tiprasarok, kungthai bararok, je 19 dophani Tiprasarok thansa kwrwini bagwi takhukrok bukhukrok. Chwng 70 bochor kwbangma rajnoitik bodolno Tripura hasteo rajniti khlai laikha, vote rilaikha, election phaikha hwnkhe, vote phaikha hwnkhe kami kamio meeting khlaio, vote bo riwi rohor laio, karon vote ni odhikar, votadhikar jotonino tongo. Phiyaba chwngni o vote riwi chwng mungsa chini lab wngliya. Chwng tamo wngkha, khoroksa bai khoroksa rajniti ni bisingtwi naisiklai manlaiya wngkha. Kaisa rajnoitik bodolni borok tei kaisa rajnoitik bodolni borok bai para thansa tonglai phano kok salailiya. Relatives, attiyo sojon wngwi tong phano party alada khaio hinwi khoroksa bai khoroksa chubalaimung kwrwi kha takhukrok bukhukrok. A sujuknono bui bebohar khaikha. Tabukbo khlainani bagwi chaitogwi tongo, phiyaba chwng hojak ma tongnai, chwng hojak kwrwi hinkhe bui omo hai kheno o je nwng bai angno walai ri tonmani a jagano a sutrono borok teisa amjok gunai. Hinkhe chwng to nukha lai thangnai salo Tripura o, Tripura hasteni bwsa Tiprasano kwbangma neta, montri, MLA wngmani nukha. Phiyaba ang slai swkang kok sai thangnairok salangkha. Chini bubagra, chini Maharaja Pradyut Kishore Debbarma hai khaiwi kunu leader tabuk sok jora twi kha riwi sacrifice khaiwi samung khlaimani chwng lai thangnai salrogo nukya kho. Haini bagwino chini paithak uansukmung, paithak final chini chwng je borokno chwng borosa khlai mano, abo wngkha tabuk bortomano chini Maharaja Pradyut Kishore Manikya. Tangwi chwng bono depend khlai man, tangwi bono chwng poito khlai man hwnkhe, naidi, chini Maharajani kwbangma sompot tongo. Tripura hasteo bo Rajbari no karwi bo chini Maloncho Nibas rogo bono karwi Tripura hasteo kwrwng kwrwng jagao bini ha tongo, rang tongo, kuno obab kwrwi bini. Tripura no karwi Kolkata o, Kolkata hai sohoro bini 16-17 kani jaga tongo, building kuchuk kuchuk tongo, Meghalaya tongo 42 kani jaga, Omo hai khe bini sara India o bini thagursongrok sram klangmani manwirok bebak tongbaio bini thani. Aram khai tong mankha mung ble. Tini tamni bagwi bo nijini puisa khoros khlaiwi, nijini jaga phalwi o hasteni Tiprasarokno banchirinani bagwi tini samung khlai tongba takhukrok bukhukrok. Karon kaisano, bo swkango Congress hai rajnitik dolrok khlai buka. Saimankha bo je bo Tripura hasteni o hani bwsarokno bo hamjagwi naikha, rajnitik babe joto lukurokno bo hamjagwi bo naikha. Phiyaba bo saimankha je o hani bwsarok hwnkhe belai kheno kha kuar, kha sorol bwkha chini Tiprasarok, o kungthai bararok. O Tiprasarokno ang pura totally hamjakma rikha, hwnkhe ani Tiprasarok banchenai tei phiyokjaknai hinwi chini bubagra uansukmani bagwi bo tini Congress ni president yakarwi Tipra Motha swnamwi, o Tipra Motha o jotto lukurokno jesa khlai phano thansa khlaiwi bwswkang 2023 ni bisingo Tripura hani Tiprasarokno phiyoknani bagwi tabuk suk jora tei chaitogwi tongo takhukrok bukhukrok. Phiyaba chwng tini bwswk logi rwi mano bono, bini logio chwng bwswk himwi manno, amo se kaisa swngmung. Nini ani khao chwng ma swngnai sak sakno, chwng aina bwswkango naisigwi chwng ma swngnai sak sakno proshno ma khainai, nwng bubagrani logi himnani bagwi chaitogwi tongo, nwng kubui kubui hamjakmung bai bubagrano bwswk logi rwi mano hwnwi nwng sak sak, ang sak sak ainao bwchaui ma swngnai takhukrok bukhukrok. Sudu rajnitini phaida bai kisa manwi mannani bagwi, chakri klaisani mannani bagwi, sujog subida mannani bagwi, wak tok pun nok huk kisa mannani bagwi le chwng kebo bubagrano logi rinani hinwi ta uansuk baidi takhukrok bukhukrok. Tabuk phano chwng kha siyakho hwnkhe, tabuk phano chwng bubagrano logi rinani rwngya hwnkhe chwng chini thinang, chini bobisot tamo wngnai abo nwng ang kaham kheno uansuk thai. Ani silai swkang sakna bwle chini bubagra kaisa borok wngwi achai phaikha je bo simino chini dophano phiyok mansinai. Hai phano tabukbo chini bisingo, chini Tiprasarokni bisingono chini bubagrani birudde bo kwbangma kok sanai tongkho. Agi to sao no sao, tabuk jebabe Tipra Mothani bisingtwi chini bubagra jotono thansa khlainani chaitogwi tongo. Asa khlaio chini bubagrano 90% lukurokno chwng swrai swrai khe logi riwano hinwino ang to uansugwi tongo. Phiya chwng omo se ma nailainai je bubagra jebabe chwngno chini netarokno, chini leaders rokno dagiwi tongo, sawi tongo je samung khlai phuru kebono o phunakai ani borok, o phunakai ani borok, ang bono se hamjago, bono se ang sujug subida kaham rinai, ani favorite borok. Bubagra sao kebo nini favorite ta swnam di. Je Tiprasa lukurok jottono nini favorite, amtwi hai khe se chwng ma chongnai takhukrok bukhukrok, jotto leaders no ang request khlaio je chini bubagrani kok chwng abono ma mani thai, chwng ma swrwngnai. Chwng chini Tiprasano phiyoknani hinkhe chwng tini kaisa rajnitik bodol thik ase khai tongo Tipra Motha. Omo hai kheno chwng khao ma uansuknai, chwng kunu kubuni rajnitik bodol, Tiprasa rajnitik bodolno chwng kebono sejawi tei wnglailiya. Khoroksa bai khoroksa dusarok riwi kok salaiwi tei wnglailiya. Chwng thansa wngnani hinkhe jotono no chwng juk se khaina nangnai, jotono no chwng kha bai khuk bai khe chwng bono lamsogwi man halainai. Hai khe se chini thansani mario be jotto lukurokno phainai. Hai khe chini thinangno chwng chini bwsa bwtwi, chini busukrokni je uansukmani, je borokni kahamni bagwi chwng je uansukmani, abo chwng chini je imang abo mukthangwi mannai. Chwng tabuk o bortoman jugo naidi, o jaga chini Chandra Sadhu para, o para se Tiprasa swrai swrai para. Abo se tabuk ADC amchaini phataro. Hingke tamni bagwi Greater Tipraland nangya tongsinai ba? Tipraland ni dabi hingkai Abo kaisa separate state no. Abo Bharat ni Songbidan 2 ebong 3 dara ono Greater Tipraland bo separate state no. Hai phano o jaga je je jaga, je je kami, sudu o jaga Champaknagar ni o Chandra Sadhu para simiya, ani simna amchaio bo koyekta kami tongo, omo hai kami, je kami ADC ni phataro. Sudu simna Champaknagar ya, Kamalpur, Sabrum, Dharmanagar, amo hai kwrwng kwrwng jagao chini Tiprasa kungthai bara rok tongnai kami, a kami ni ADC ni phataro. Hwnkhe nwng bono bahai khe nini Tipraland ni bising khichornai ba je Tipraland, ADC amchaino simi chwngno Tipraland ridi hinwi sanwi tongnai rok, borok bo uansuknani nangkha. Karon o Champaknagar Sadhupara ni borok bo chini Tiprasa, bono bo chwng nango. Haini bagwi je je general area o kwlai tongnai, abono bo chwngno Tipraland hinwi ma gusona khainai, amo hwnkhe Greater Tipraland takhukrok bukhukrok. Omo hai khaino chwng joto lukurokno kubui kokno chwng ma bujok lainai, ma sanai. Sudu rajnitikno hamjak laiwi khoroksa bai khoroksa ani rajniti khe kaham, bini rajniti khe hamya, ani rajniti khlai tongnai ani leaders rok khe jotono kaham, o bini rajniti ni leaders rok khe hamya. Omo hai khe salaimang salaimang chwng tei bisi bwswk lairi hosinai. Jora, joto nangkukma hwnkhe jora. Jora kebono naisingya takhukrok bukhukrok. Jora thangwi tongo. Chwng taising meeting o phaimani aphuru sal dak dak tongmani, tabuk sal kwrwi kha. Jora bini bo choliwi tongo, kintu jorani bisingtwi chwng kha sirwkya hwnkhe chwng teibo birman mannai takhukrok bukhukrok. Karon chwng nukha, lai thangnai jora rogo sudu rajniti khlaimang khlailaimang, chwng khoroksa bai khoroksa no kok sejarwi salaimang, sal paikha, sal thangkha. ADC area tongmano general khlai baikha. A salrok tini kwrwi kha. Chwng saimano 2026 salo hwnkhe delimitation wngnai. Borok gonijak phinai. Aphuru o hani bwsarok, Tiprasarok bahai wngnai. O 19 dopha borokrok bahai wngnai, bwswgo thangwi sogwinai. Tabuk kagoje potre o chini 31% chini Tiprasa tongo thikno. Kintu naina thangkha hwnkhe practically chwng jodi naina thangkha hwnkhe chini bwswk tongsina chini Tiprasa, abono chwng ma uansuknai takhukrok bukhukrok. Chwng jephuru 19-20% wngwi thangyano, aphuru chini upai tamo wngnai? Aphuru khe chwng separate state sanani, chwng Greater Tipraland sanani chini phan de tongno? Chwng oborokno chwng kubui kokrokno chwng ma uansukthai. ADC amchaio chini Tiprasarok tongo. Chini Tripura haste total 10,000 something borgo mile total ha tongo. Aroni bising ADC amchaino khe 7,000 something borgo mile. Phiya ba o ADC amchaio nai de nai joto jaga kwbang kwbang nuk tongo thikno, kintu joto forest area. Reserve forest area nini ani jaga ni khe bwswk tongsi? Bebak chwng 2000 borgo mile phano wngya chini Tiprasa tongmani jaga takhukrok bukhukrok. Chwng oborokno uansugwi chwng samung khlaithai. Chwng thinango bo jaga thang sogwinai, abono chwng uansugwi samung khlainani banta. Tini o jaga kaisa obo lamsongmung panda. Tini o panda o, lamsongmung panda o kwbangma chini takhukrok bukhukrok Tipra Motha o join khlai phaikha. Borokno bo belai belai kheno hambai ma rio. Je twrwk twrwk khai chini Tiprasarok amtwi hai kheno kebono hamjakya phano, bubagrano simi phano hamjagwi chwng samung ma khailai sinai. Bubagrano chini paithak hope tei paithak uansukmung. Bubagrani bisingtwino ang uansugo o dopha phiyokjaknani wngthung. Bubagra bo belai kheno kosto khai tongo, sak bo hamya, hai phano bo samung khlai tongo. Arekdike bo kabo kaijakya kho, bo chwngno sao, ang o Tipra, ani Tiprasarokni paithak lorai khlaimani poreno kaijaknai hinwi sao. Hwnkhe chwng bono ma swngo, nini bongso riwi kwlangya hwnkhe chwng bahai khe wngnai bubagra? Ta uanadi, poito khlaidi, chwng hamjwkmung tubudi, haino borokrokno saka saka rajniti khlaina bagwi borokrokno ta hamjakdi, kubui bwkha bai, kubui kha bai nwng hamjakdi, nwng obossoi chwng khoroksa bai khoroksa thansa wngwi mannai, bo amtwi hinwi sao. Hwnkhe chwng tabuk kubui hamjaklaina nangnai, kubui yapri ma senai, kubui lamao ma himnai, sudu rajniti no hamjagwi ya, kubui tongkha hwnkhe no chwng khoroksa bai khoroksa hamjaklaimung tongkhaino, borokno khairokmung tongkha hwnkhaino chini o dopha phiyokjaknai takhukrok bukhukrok. Hwnkhe tini norok bai o jaga malaiwi belai belai kheno khasrango, omo hai khe chwng thinango bo teibo omo hai pandarok, lamsukmung pandarok khlai laino. Teisa haino hai oro tini je panjak phainai joto takhuk bukhuk okra chakra tei joto leaders rokno ani khakchangma tei hambai yapharwi ani norokni thangni kisisa je koimung request narwgwi ang orono ani kokno mwthaksinai. Jotono no hambai, chini Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung.